Mateo. Nasiring, sanglit pagbantay kay diri kamo maaram kun san-o nga adlaw an pagkanhi han iyo Ginoo. An pagkanhi, an gin-mention dida, mga kasangkayan, an pagkanhi, bangin kamo sumiring na waray man dida pag-mention han kamatayon. O, para mahibaroan naton, mga kasangkayan, duha an dara iton hiya. An pagkanhi kay bawion na naton kinabuhi, or an pagbalik niya, mga kasangkayan, na paghukom ha matag usa ha aton, mga kasangkayan. No, siring ni Apostol, I mean, ni Ginoong Jesucristo, sumala pa surat niya dida, Kapitulo 24 han Book of Mateo, verse 42, mga kasangkayan, na busa pagpangandam kamo, kay wala kamo mahibalo kung unsa nga takna moabot an aton Ginoo, mga kasangkayan. Ha? Ginpapag-andam kita na magin ready kita, kay bangin umabot an time, mga kasangkayan, na di pa kita andam ha aton kalugaringon, mga kasangkayan. Ha? Bangin umabot an time, kay ini na time, mga kasangkayan, kun maaram pa la kita, duro-duro gud an aton pagpangandam. Ha, kun maaram la kita kun san-o kita kuhaon han aton Ginoo, kun san-o bumalik an aton Ginoo, bangin duro-duro gud an aton pagpangandaman, mga kasangkayan. Sugad-sugad ba ha aton panimalay, pag may maaram ngani kita na may-ada maulpot na bisita, labi na kun mga dagko na mga klase na mga tawo na mga bisita, mga kasangkayan, duro-duro an aton pagpangandam ha aton panimalay. Di ba? Nag-andam kita, namamalit kita, nanlilimpyo kita, kun ano-ano la it aton buhaton para pagpangandam. So, the same gihapon iton ha aton Ginoo. Na, diri kita maaram kun san-o bumalik an aton Ginoo or san-o kuhaon han Dios an matag usa naton na kinabuhi. Busa an siring han aton Ginoo pinaagi kan Apostol Mateo, mga kasangkayan, na pangandam kamo kay an pagbalik han Anak han Tawo, o ha dali na pagkaistorya han aton Ginoong Jesucristo, waray may maaram bisan usa ha aton. May mga prediction, mga kasangkayan, na amo ito na tuig, aton year 2000, may-ada ito mga prediction na mauran kuno hin kalayo. Ha, pag 2012, may-ada gihapon mga prediction gihapon na katapusan na kuno han kalibutan. Yana liwat na year 2025, dida han Abril 25, mga kasangkayan, may-ada liwat nagsiring na maulpot na kuno an the big one. Pero hain man iton, mga kasangkayan, mahitabo, waray. Pasalamat kita kay waray iton umabot, mga kasangkayan. Pero an punto dida, mga kasangkayan, waray may maaram han insakto nga panahon na gintakda han aton Ginoo kun san-o mahitatabo an iya mga plano na iya pagbubuhaton sa matag usa ha aton. That's why, mga kasangkayan, an aton buhaton, gikinahanglan magin andam kita ha aton mga kalugaringon, kay an pagbalik han Anak han Tawo masugad-sugad han adlaw ni Noe. Ha, kun aton ito basahon, i-backward naton ito pagbasa hiton na chapter ngan bersikulo. Pasado. Siring. Siring. Kundi waray maaram kun san-o.